Allah. Tadi ayo sampean ojo sing rumangsa wis seneng nang Habib, sampean wis seneng nang ustad, seneng kumpul-kumpul nang maulidan. Ojo direndahkan orang-orang yang suka ngopi di jalan. Jangan sampean pandang hina orang-orang yang belum berangkat ke majelis. Ini salah besar. Maka saya mengajarkan kepada siapapun, ayo kita harus selalu sangka baik. Oh, mungkin dek sik gurung ono waktu berangkat nang majelis. Oh, mungkin sik gurung ono waktu, mungkin waktu sholat Jumat mungkin dek loro, nggih. Mungkin dek sakit. Bahkan sampai dikatakan oleh ba'du shalihin, kalau sampai melihat orang itu jelek, maka hiburlah hati sampai dengan ribuan alasan untuk supaya sangka baik sama dia. Niki. Tadi pelajaran, lek sampean berangkat ibadah, apapun ibadahnya, masjid, musola, nang majelis, nang ngaji, iki sampean ketika ketemu sama orang yang diembong-embong ngopi, gak gelem budal, padahal lumayan ning masjid. Maka dikatakan oleh ba'du shalihin, atimu iku ajarono supaya golek 1000 alasan supaya awakmu iso ngekei alasan apik nang wong iki mangko. Dadi mungkin dhek gak nang masjid, mungkin gak enak awak, mungkin lali, mungkin dhek apa maneh? Repot, mungkin dhek ada kewajiban yang nggak bisa ditinggal, kan seperti itu ah. Lu penyakit kadang-kadang iki sing sering terjadi, mentang-mentang awak wis budal nang majelis don. Oh, boy, madal di tanggone dhewe. Ngono ku yo gak budal. Kok yo nemen-temen. Oh, sik dhisik. Ini penyakit ini. Ini penyakit. Tadi ayo iki dibuang semuanya. Nggih, ini harus dibuang. Husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah. Belajar sangka apik nang Gusti Allah, sangka apik nang hambane Allah. Sampai dikai miskin, akeh utange, akeh musibahe, sangka apik nang Gusti Allah. Mungkin Gusti Allah ngekeki aku model kaya ngene iki bakale oleh hikmah sing luar biasa. Lha kan ngono. Lah kadang-kadang wong ora dikeki penyakit loro, apa ta Gusti? Aku kok loro, tok linu gak waras-waras, asam aurat gak waras-waras. Ya apa ta Gusti? Lah kan nggih. Apa bener kena wong wedok-wedok malah bojoku kok ya becik temen. Gak tau mulai penggaweane ngopang, ngopi ae mulai mek ndon geger. Mulai mek ndon ngamuk nggih, mungkin ya kan, sebab wong iki Pak sedaya menungso iki bakal duwe kesusahan, Pak. Gak ono menungso sing gak susah iki gak ono. Sampeyan lek golek wong sing seneng terus gak ono, Pak. Gak ono. Maka dikatakan man lam yatlub man lam yukhlaq ta'ib. Siapa yang mencari sing goleki barang sing gak diciptakno kali Gusti Allah oleh mek kesel. Sampai nyambut gawe kepingine seneng akeh duit, kepingine tuku mobil, tuku motor. Ya lah mek oleh kesel, Pak. Buktine sampean mulai biyen nyambut gawe atal benare siang malam. Tak to mana bojong, tak to mana asolawat, tak to mana. Buktine sugih. Pancet golek wesi sedina munyer wer takel gak sembayang, taker gak sholawat sugih. Ana sugih kadang-kadang yo pangga sumpah. Sing gawe nutup iki kate golek nanti, sing katene golek iki. Kadang-kadang nyun sewu, saking kepingine oleh bati akeh timbangan iki sik dikurangi akeh teh wong kadang-kadang. Saking kepingine oleh bati akeh. Lho iki penyakit iki. Nggih. Iya, rungono kupinge makane. Wis nyambut gawe soro aku udan-udan iki kok lebati titik ae yo. Ya apa carane timbangan wonge selempet titik langsung digejlukno timbangannya sret. Lah iki penyakit. Makane ayo awake dhewe urip nang donya iki wis ngene iki, Pak. Nggih, inna ma'al usri yusra. Tadi marine sumpek bakale oleh penak. Lek wis penak aja rumangsa bakale enak terus. Bakale usra, bakale sumpek maneh. Dadi jaganono Pak, sampean nek wis dikeki seneng kali Gusti Allah, jaganono kapan sampean wae sumpek iku kudu duwe jalur sing apik. Gak ono ceritane sampean masih sugih, duwe motor, duwe omah, bojone 4, gak sumpek, enggak ada ceritane. Sampean ngerti DPR, sampean ngerti presiden niku lho sumpek. Padahal wis nomor siji iku saya sumpek, apalagi kita. Maka dari itu ayo saya mengingatkan kepada saya pribadi dan sampean juga. Ini khususnya sama ustadz sama Habib-Habib ini juga sering jadi penyakit.
Mentang-mentang sudah duduknya di depan, sudah pakai jubah, sudah pakai imamah, sudah pakai surban. Yang lain semuanya ini boboh ini. Wong goblok-goblok ini misalnya ya kan. Ini penyakit ini. Lu jangan dikira yang sudah pakai surban, pakai imamah, tawaduk merasa rendah. Enggak, wong aku kadang-kadang surban imaman iso tak anggap goblok kabeh kok aku. Nah ini penyakit. Penyakit. Makanya kenapa sih saya ini mohon maaf. Sebenarnya bagi saya suatu hal yang nggak pantas kenapa kok saya lakukan. Nggih, ya wis contoh ono Habib kok karaokean misalnya. Ya kaya iku mangko lah ya. Ono Habib kumpul-kumpul rokokan, cekakaan. Tujuannya apa? Aslinya aku gak seneng model-model ngono iku, Pak. Aku senenge ku wiritan. Maca selawat. Tasbih, lha iki tasbih nyilitek usah itu diputer. Niku asline Habib Ustad ngono iku. Cuma berhubung model kaya sampean, lek aku teko tak jak selawatan, aku teko tak jak ngaji. Jarine wong-wong alah wong remek kok dijak ngaji tok, Beb. Lah kan nggih. Lha makane ono acara ngopi-ngopi ngene iki tujuane apa? Ya kumpulno wong remek-remek nggih. Lah awake dhewe iki ya padha remek. Padha remek tadi tujuannya siji nyambung silaturahmi, ayo belajar noto ati. Maka pesan dari saya iling-ilingan saapi-api sampean Pak, ojo sampai mandang rendah nang wong liya. Ojo mentang-mentang sampean wis melok solawatan, sampean wis cedhek nang Habib, sampean wis iso maca solawat, wis iso ngaji, terus sing liyane sing tindikan, sing tatoan, sing mabuk, mari ngono sampean hinakan. Opo penggaweane mabuk tok. Nyun sewu, sampean sadurunge melok selawatan, sadurunge kenal Habib, kelakuane sampean gak beda jauh ambek dhek. Nggih, ketika sampean oleh hidayah dhisik, waku nggih. Waku nggih. Biyen padahal padha penggaweanmu ya. Tambah Mas penggaweanmu yo panggah kaya ngono kae. Kadang-kadang sing wis penggaweane apa judi, mentang-mentang wis prei teko judi, mari ngono melok selawatan, mandang liyane. Kon iki dilungkas matek gak tobat-tobat ae kon niku. Kelakuanmu model kaya ngono. Padahal biyene penggaweane ya padha, JS penggaweane plak. Ngene lho, banter temen rek. Lah kan nggih. Ngono ketika dhek oleh hidayah dhisik sing liyane koyo seakan-akan apa kon iki gak ngerti ngaji kon iki gak ngerti sembahyang kon. Lah ini penyakit nggih. Maka Nabi Muhammad itu gak pernah memandang rendah kepada siapapun. Padahal Nabi ini jangan ditanya akhlaknya Nabi, jangan ditanya ibadahnya Nabi, jangan ditanya. Tapi Nabi ketika memandang orang mungkin sebentar lagi dia akan ibadah. Lek wasda wong gorong sembahyang, sahabat belum sholat, Nabi Muhammad gak ngamuk kok. Enggak, Nabi Muhammad didoakan oleh Nabi Muhammad wis insyaallah dilunggas dadi wong ahli sholat. Ketika Nabi Muhammad mandang Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab ini preman, Pak. Penggaweane mabuk. Nggih, penggaweane mateni wong. Apa Kanjeng Nabi benci? Enggak. Bahkan didoakan oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndongane ku napa? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, jenengan paringi hidayah. Dan tiang-tiang niki sesungguhnya tiang niki mboten semerep. Jadi mohon maaf saya itu kalau ada orang majelisan, nggih, kok rokokan, kalau dulu Pak aku iki kereng. Biyen nek ana wong selawatan kok rokokan, metu Pak. Gak butuh aku nang sampean, metu. Tak kon metu be aku Pak. Tapi kalau sekarang ternyata saya sadar bahwa orang yang hadir sholawat itu nggak semuanya orang pintar. Yang hadir nang pengajian nggak semuanya orang alim. Kalau yang hadir pengajian itu sudah orang alim, nggak perlu kita atur, nggak perlu kita ajak sholawat, dia sudah baca sholawat. Makanya pelajaran kanggo sampean, ketika ada orang ikut pengajian kok rokokan, sampean delok nek wong lawas modele kaya Pak Tik wis tahunan melok Habib sholawatan wae sholawatan kok rokokan, njuk diantem korek berarti ya nggih.
Tapi nek ana wong anyar, wong gak tau melok solawatan kok rokokan, jarno. Mungkin dhek gurung ngerti aturane maca solawat. Mungkin dhek belum tahu bahwa ketika maulidan itu gak boleh ngerokok. Dadi iki kudu dikeki ro dhisik. Sampeyan ro iki cangkeme peyek iki biyen. Iki ana areke nang kene. Ketika solawatan sampeyan ro waktu penutupan ndak mecak ripin biyen niku. Sing tukang foto rokokan. Sewenden nang isore anu mbek rokokan semua ini. Ya wis kaya ada orkesan ngene lho. Ambek aku tak jarno ae. Iki modele gak tak tegur tambah pegel. Tambah dikuwahi gawe to rokokan. Batinku terus nole kon mbok limo kok lebono cangkemmu aku gak katene ngaruhi. Limo kok lebono nang cangkemmu rokok aku gak bakal negur. Gelut aku mbek nafsuku. Bagi saya kenapa? Mungkin payah iki sik goblok gak ngerti ilmu nih, tadi tak maklumi. Lho kan nggih. Tapi berhubung dia sudah dekat sama saya, ketok payah waktu maulidan rokokan tak antem HP kali kula. Sebab apa? Sebab sudah tahu bahwa maulidan gak oleh ngerokok. Lah ini penyakit kadang-kadang mohon maaf. Ketika ada kalangan para kiai bagi ya ustadz nggih, ketika waktu maulidan dia nggak dilihat, yang hadir itu orang yang ngerti apa ndak, langsung dibokol rata. Yang ngerokok nggak dapat barokah, nggak dapat apa namanya syafaat, nggak dapat ini haram, Nabi nggak rawuh. Akhirnya bingung deh. Lah iya mek perkara rokok tok iki tak Kanjeng Nabi katene gak rawuh jare. Mek perkara rokok tok iki aku kate gak oleh barokah, aku adu-adu teko manang kene mek perkara sak jendil rokok. Mulai aku wis ora kate melu selawatan. Lah kan nggih. Lah ini yang perlu kita pelajari. Maka saya selalu husnudzon. Ketika ada orang kok maulidan rokokan, hati saya aslinya sangkal. Cuma saya pikir, oh mungkin dia belum tahu bahwa maulid itu gak oleh ngerokok. Jadi jangan dipukul rata. Yo kecuali nek sing teko golongane ustad, golongane kiai. Lah iki kan lain lagi ceritanya ya. Nek golongane model-model koyo sampean ngene iki. Wong ya ora tau ngaji, ya ora tau belajar, ya ora tau ero ilmune. Tadi nah ini. Lah lek Habib ae sik iso belajar sangko apik nang wong liyane, apa maneh sampean. Kadang-kadang sampean isik kae dadi wong apik ngasno liyane. Lho apa sih kono maulidan rokokan gak entos ya kono iki. Nah, ini penyakit. Tadi ayo pelajaran nggih yang bisa sampean bawa pulang. Ayo selalu tanamkan sangka baik kepada siapapun. Lu kan mabuk, Beb. Maka saya selalu ngomong, siapapun yang hadir maulid dalam keadaan mabuk, ikut. Tetap dapat barokah. Apa? Humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Dari Kanjeng Nabi lho, Beb. Ono sing melok pengajian tapi gak niat pengajian mek lungguh tok. Apa? Tetap oleh barokah. Lain halnya ketika bawa botol nang majelisan ngombe, iki lain ceritane. Tapi lek budale wis mabuk teko omah melok maulidan, ojo dilarang. Lu mabuk, Beb, ojo dilarang. Karena dia mabuknya bukan di sini, mabuknya dia di rumah. Mungkin yang menghantarkan dia entah nafsunya, entah pergerakan hatinya, kita nggak ada yang tahu. Betul. Tadi masuk ono wong mabuk melok maulidan haram. Siapa sih ngomong haram? Nggak ada. Kecuali dia bawa botol ke tempat maulidan, dia mabuk, dia minum, ini yang jadi permasalahan. Jadi ayo ketika sampean misalnya teko omah budal maulidan nggo rokok digesak. Nggih. Loh, belum tentu ketika dek ngesak rokok bakal diisep dek ketika maulidan. Mungkin dek digawa kok waktu maulidan disumet. Nah kan seperti itu. Nah, bagi saya siapapun yang mau ikut maulidan, mau ikut sholawatan bebas karena nggak ada masalah. Ini satu dari saya. Mungkin ada sedikit tambahan dari Ustadz Edo bisa ngasih tambahan sedikit tentang masalah sangka baik, harus selalu husnudzon sangka apik nang siapapun. Nah ini penting, nggih. Ini penyakit, nggih. Maka dikatakan oleh Nabi Muhammad, khoslatani laisa fauqahuma syarr, su'udon billah wa su'udon bi ibadillah. Sehebat apapun sampean punya ibadah tapi nang Gusti Allah sampean sangka elek, nang hambane sampean sangka elek, ibadah sampean muspro, gak ono apa-apa nih. Niki sedikit dari saya, nggih. Dari Ustadz Edo mungkin ada tambahan.
Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih waktunya Habib Ahmad, dulur-dulur yang saya muliakan. Berprasangka baik niki memang hal yang luar biasa. Keranten karena kita ini kadang-kadang namanya setan itu nggodho iku gak ono marine. Jadi ketika kita mau hadir majelis maulid itu digoda mbek setan, digoda agar kita tidak bisa hadir, digoda agar kita disibukkan. Bahkan mohon maaf kalau kita lihat hadisnya, setan itu bisa masuk ke urat-urat nadi, bisa masuk ke pembuluh darah. Artinya kadang-kadang ono wong iki kali setan iki dikei penyakit. Lek masalah penyakit nanti ini juragan ini ki rada dukun niki Beb. Iya, ini nanti sing masalah dukun-dukun ke sini waktunya nggih. Nah, santet dan lainnya nanti ke sini. Kita ini rada ilmiah titik lah ya. Nanti lek masalah perdukunan yang ke sini. Jadi setan itu bisa masuk ke darah-darah kita sing nyumpet, akhirnya apa? Orang mau berangkat ke majelis itu digodho, dikasih, disumpet, akhirnya wetengi loro, sirai ngeluh. Itu bukan karena memang sakit, tapi memang gudone setan. Setelah setan gudo, ternyata jenengan kok lolos, sudah bisa hadir di majelis maulid, alhamdulillah jenengan rutin. Nah, akhirnya setan tidak berhenti. Nah, makanya tadi katanya Habib Ahmad, setan tetap gudo. Apa yang digoda? Pola pikir kita. Jenengan sudah istiqomah hadir majelis, ternyata pola pikirnya yang digudo ambek setan. Apa? Oh, aku wis melok majelis, aku iki wis wong apik. Wong sing gak teko majelis iki wong sing remek-remek, kan gitu nggih. Lah itu. Jadi setan ini ndak ono berhentinya goda manusia sampai nanti kita dijerumuskan ke neraka. Makanya ini penting jenengan mendengarkan nasihat-nasihat dari Habib Ahmad tadi penting, karena setan gak ono menengi. Bahkan para ulama itu mengatakan, ada yang bertanya, wahai guru, apakah setan itu iso ngantuk? Kayak sampean ini kan kadang-kadang yo ngantuk ya. Teko majelis yo kelangopan. Tapi lek jak cangkruan, oh subhanallah, mbok sampai jam 1 kan sing ngantuk. Apakah setan itu bisa ngantuk? Katanya ulama seperti ini, lek setan ngantuk, kita akan istirahat, wis enak leha-leha. Jadi setan tetap nggodho. Adanya kita hadir di majelis sing koyo ngene iki, nggih niki apa iki? Cangkruan nggih. Santai-santai ngopi bareng, ini ngobati pola pikir kita yang mungkin ada prasangka buruk kepada orang lain. Ngapunten, kalau berprasangka baik dan prasangka buruk, Nabi Muhammad itu bahkan sampai dalam kadar beliau ketika melihat sahabat yang lain, ngapunten nggih, ada ketika sponsori lewat nggih, ada sahabat yang waktu perang nggih, sahabat perang, kemudian iki ana mungsune wis kate kalah wisan, mungsune iki wis gak berdaya wisan, wis meneng, wis pedang wis ditaluk leher. Kemudian mungsune iki kurang ajar, Pak. Moro-moro sahadat. Moro-moro sahadat. Sahabat sing waktu itu gak ngerti, ditebas pancet. Oh, paling iki goro-goroan iki paling. Ya kayak sampean misalnya ana wong ngilokno Habib. Nggih. Sampean mangkel, begitu wis sampean gewelut, mari ngono tibane wong njak sepuro, wis njak sepuro. Tapi njak sepurone telat. Ya tetap ditempiling ya mbak awake dhewe ya. Lah Rasulullah ini ketika dibunuh, Rasulullah dengar, maka ditegur, apa kok pateni apa? Katanya sahabat ini, Rasulullah ini goro-goroan Rasulullah. Maka Rasulullah menegur, awakmu iso belah dadai dah. Kenapa kamu berprasangka buruk? Prasangkalah yang baik. Sampai seperti itu Rasulullah. Makanya awake dhewe ojo sampai duwe rumangsa sing elek nah wong liya. Bahkan kalau misalkan ulama niku mengatakan, kalau misalkan jenengan krungu wong ngaku pangeran, ana wong moro-moro bengok, ana rabbukumul a'la, aku pangeran sing maha tinggi misalnya, maka kita harus berprasangka baik. Oh, sapa ro wong iki lagi maca Quran,
lagi nerjemah no Quran, seperti itu. Jadi tetap kita itu harus berprasangka baik kepada orang lain. Tidak boleh kita ada rasa suudon kepada orang lain karena itu penyakit dari setan. Lah, hadirnya kita ke tempat yang semacam ini yang luar biasa ini, kita diajarkan bahwa setelah kita belajar menjadi orang baik, jangan sampai kita rumangsa apik teko wong liya. Kita menjadi baik itu penting, tapi yang paling penting adalah jangan sampai merasa lebih baik. Nah, niku mawon nggih. Jadi sedikit dari saya, belajar menjadi baik itu penting, tapi yang paling penting jangan merasa paling baik. Mungkin dari saya seperti itu, Beb. Ya alhamdulillah. Jadi seperti itu nggih. Intinya ayo dhewe selalu belajar sangka apik nang sapa ae, aja awake dhewe wis rumangsa paling hebat, paling pinter, paling sugih, paling dan paling-paling yang lain. Ini ki awake dhewe ngerasa sing liyane kuwi di bawah kita. Ini nggak boleh. Bahkan Imam Ghazali itu mengajarkan kalau ada orang merasa sandalnya lebih baik, lebih apik teko sandale kancane, iki wis masuk kategori sombong. Tadi aku duwe sandal, nguasno sandale arek sandale jepit. Hati pedot bisa nabi antek kutasian. Nggih, larang iki 300.000 misale. Imam Ghazali mengatakan belajari hati. Orang yang seperti itu sudah masuk kategori sombong. Ya apa maneh sampean sing rumangsa ganteng, sing rumangsa ayu dan lain sebagainya, nggih. Walhasil, ayo noto hati selalu sangka apik ke siapapun dalam arti suatu hal yang baik, nggih. Lha lek ana kok maling jam 1 bengi buka lawange sampean, mari ngono sampean sangka apik, paling yo saking katene nyacak kuncine omah iku lho menawa cocok apa ora iki jenenge wong goblok iki jak kudu sangka apik iki. Iki wong goblok iki ya. Ono wis kena ono maling klothek-klothek dijarok. Ah paling yo saking katene nyacak kunci misale iki. Ana wong jam 2 bengi nuntun sapi misale utawa nuntun sepeda, sampean ndelok sangka apik. Paling sekendan bensin. Mungkin jam 1 bengi iki. Adik mbek nuntun sapi, ono ta blantik dodolan sapi jam 1 iki ono ta nggih ya. Kok sampean sangka apik iki sampean sing ora tepak iki berarti iki ya. Jadi maksudnya sangka baik pada tempatnya, pada posisi yang baik. Wallahu a'lam. Mungkin ada dari teman-teman yang mau bertanya. Ini di sini ada banyak para asatidz, para habaib yang bisa ngasih penjelasan kepada kita. Jadi kadang-kadang kita ini ilmu yang kita pahami ini kadang-kadang belum bisa memahamkan. Jadi padha karo ngene rek. Awake dhewe iki dikasih nikmat kali Gusti Allah, iki ora berhenti di satu nikmat, tapi awake dhewe dikei nikmat iki masih butuh nikmat yang lain. Contohnya gini, sampean mbek pangeran dikei rezeki iso tuku sepeda. Tapi sampean mbek pangeran gak dikei rezeki dhuwit iso gawe tuku bensin. Kira-kira sepeda sampean ini nganggur apa ora kira-kira? Nganggur. Jadi sampean dikei rezeki kali Gusti Allah iso tuku sepeda, maka rezekiku butuh rezeki yang lain. Dalam arti butuh dukungan rezeki sing lain. Apa? Iso duwe rezeki iso tuku bensin. Sampeyan duwe dhuwit iso tuku bensin, iku sik butuh maneh. Nggih, butuh apa? Butuh dhuwit kanggo menakno sepeda. Sepeda sampeyan ana bensine tapi rusak misale gire pedhot utawa rantene pedhot. Kira-kira pripun? Nganggur nggih. Makanya nikmat yang kita dapat syukuri supaya ditambah nikmate ini. Jadi ayo teman-teman yang mau bertanya-tanya, ini saya tanya jawab bebas, nggih. Jadi sampean sing duwe unek-unek sing selama iki mungkin sampean duwe apa ya prasangka sing kepingin sampean sampekno utawa sampean tokkan. Lah iki di sini kesempatan kanggo nih sampean semuanya. Nah, kita kembalikan kepada Ustadz Ainul. Oke, terima kasih kepada seluruh hadirin yang ada di sini maupun ada di live streaming YouTube Jamaah Syikiyah. Sudahlah kita menyampai di sesi pertanyaan yang mana tadi sudah disampaikan beberapa nasihat atau beberapa kesan daripada Habib Ahmad dan juga Ustadz Edo, yang mana kesimpulannya mari kita menata hati, noto niat,
dan juga sebaik-baik kita jangan pernah memandang rendah kepada orang lain. Yang ketiga juga tanamkan sangka baik terhadap orang lain, husnudzon billah wa husnudzon bi ibadillah. Kesimpulan daripada Ustadz Edo tadi, belajar baik itu penting, tapi jangan pernah merasa menjadi diri yang paling baik. Oke, ini untuk sesi pertanyaan kami tawarkan dari jenengan semua dulu, apa yang dari pemirsa live streaming, kepada seluruh audien dari jamaah yang ada di sini, atau kita buka pertanyaan dulu yang dari online, via online. Karena ini yang dari via online sudah ada yang bertanya. Mungkin apa yang di via online dulu, jenengan mikir dulu pertanyaannya, nggih. Oke, yang via online langsung WA di ini, di via tanya jawab di live streaming YouTube Jamaah Asyikiyah. Di sini ada pertanyaan Habib, mohon maaf, ini karena narasumbernya ada lebih dari 3 orang, maka nanti bergilir atau bisa nanti dari jamaah yang bertanya khusus kepada Habib siapa atau kepada Ustadz siapa. Ini ada pertanyaan, Habib, apakah dalam hukum Islam ada syarat tertentu untuk laki-laki menikah atau mempunyai istri 2? Jikalau ada syaratnya, gak apa-apa saat itu, karena ini kalau tidak dipertanyakan nanti kan aku kadung takut gak disampaikan piye. Pertanyaannya, apakah ada syarat Bib di dalam Islam itu untuk laki-laki menikahi 2 cewek atau punya istri 2? Kalau ada syaratnya di hukum Islam itu, maka jelaskan apa sih syarat-syaratnya. Ini tertuju kali jenengan Bib. Jenengan kali streaming, istri loro, yes. Bojo loro, yes. Bojo loro, Allah sallallahu Muhammad. Maka ini ini Habib jadi dulu yang jawab, karena tadi Habib Ahmad sudah sedikit menjelaskan. Monggo kepada Habib Jadid. Habib Jadid dulu, karena kan ada isu-isu Habib Jadid ini istrinya nggak cuma 1. Jadi beliau lebih tahu lah masalah ini ya kan. Kalau saya kan istrinya cuma 1 ya kan. Masih 1 ya. Jadi kita lontarkan kepada Habib Jadid. Monggo kepada Habib Jadid kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Ini pertanyaan berat ini, Bib. Apakah ada syarat ya? Apakah ada Betul. syarat laki-laki itu? Di hukum Islam apakah ada syarat untuk laki-laki yang menikahi 2 istri? Kalau ada syaratnya maka dijelaskan gitu. Yang penting itu syaratnya yang pertama ada yang mau, yang penting. Kalau ada yang mau sudah selesai, ya baru step ke selanjutnya. Nanti kalau sudah ada yang mau tanyakan lagi, ya seperti itu Habib. Iya itu aja Habib. Gak berani panjang-panjang ini Habib. Mungkin langsung Beb ya. Dari Habib Ahmad, karena Habib jadi khawatir nih Beb. Lek jenengan kan tasik 1 Habib. Ya. Monggo, Memang kan kadang-kadang orang itu kalau sudah pernah salah itu maka takut dia kan ketahuan salahnya gitu loh ya kan. Jadi seperti ini. Adakah syarat untuk orang itu mempunyai di hukum Islam mempunyai istri lebih dari 1? Maka di dalam Al-Quran sudah disebutkan bahwa laki-laki ini boleh, ya bukan sunnah. Sunnah itu yang pertama aja. Yang kedua, ketiga, keempat ini bukan sunnah, tapi boleh. Ya, lek sampai sunnah, iki koyoke masih wong brongkal, koyo bojone gak mek siji. 3, 4 ngono akhirnya nggih. Maka hukumnya itu ini banyak orang salah kadang-kadang. Oh sunnah sing keloro, sunnah sing ketelu, sunnah sing kepapat. Kalau andai kata hukum ini sunnah, maka gak ono Habib bojone siji gak ono yu. Pasti 3, 4 ngono. Kenapa? Karena seneng sunnah. Maka hukumnya sunnah itu nikah yang pertama. Nah, yang kedua itu boleh.
Boleh kapan? Satu, cari Habib Jadid ketika ada yang mau, betul. Lek ono sing gelem, yo iki termasuk syarat iki. Lah lek kan sing gelem kate paksa ae kate nang sapa nggih. Kemudian yang kedua, itu simpelnya di dalam Al-Qur'an boleh nikah 2, 3 atau 4, syaratnya cuma satu, bisa adil. Itu aja. Adil dalam apa Habib? Adil dalam urusan nafkah batin ataupun dohir. Adapun urusan cinta, maka ini nggak ada kewajiban adil dalam urusan cinta, ini nggak ada. Karena cinta ini nggak bisa dipaksakan. Kita cinta sama anak-anak kita, sampai 2 anak 5 misalnya. Kan semua anak 5 ini semua sampai cintai, betul. Tapi sampai nggak bisa untuk mencintai anak sampai 100% dari semua anak sampai nggak bisa. Pasti ada yang 100%, ono sing 90%, ada yang 50% karena cek nakali, cek meleri. Akhirnya aku gak pati seneng nang iki, aku tak seneng dengan anakku sing pertama. Lah kan ini karena cinta. Maka seperti itu juga istri yang pertama, kita cinta, nafkah kita kasih, dohir kita kasih, batin kita kasih. Yang kedua, urusan cinta ini bukan suatu hal yang menjadi syarat di dalam syariat Islam. Tapi yang menjadi syarat adil di dalam kewajiban yang dohir, kewajiban yang batin. Nggih, wae malam Jumat, wayahe, lagi ya ndang digas, nggih ya. Ndang digas, nggih. Lah ketika wong wedok sudah teng nang pawon, nggih. Pampers, susu, jajane anak, sekolah anak, popor, bedak, lipstik, gincu, terus apa iki peliskara, sembus pokoknya itu ya. Lah ini yang sudah menjadi kewajiban bagi seorang suami. Maka wong wedok kewajibane dikekno omah. Iso nutup aurate, mangane, nggih. Kemudian kewajiban batine. Cuma ini. Selainnya itu enggak ada tuntutan di dalam syariat. Jadi wong lek kepengin rabi loro harus adil di dalam nafkah, bukan di dalam urusan hati. Nggih. Masih senajan sampean kepeksan, tapi lek wayahe Jumat wayahe ya kudu budal nang digas. Dosa. Sing wedok gak gelem. Paksa. Maka perempuan yang menolak perempuan iki rungokno kupinge wong wedok ya. Perempuan yang biasa menolak laki-laki ketika malam Jumat, wong lanang wis mentok wis di ujung kepala sudah. Wayahe cari wong wedok kesal. Ning ae. Lah wong model kaya ngene masih kanthi rabine gak apa-apa. Lah wong wedok model kaya ngene tinggal rabine ora apa-apa. Timbangane dilaknat karo malah idza batatil mar'atu firasha zawjiha la'anat malaikatu hatta tarji'ah. Lek ana kok wong wedok diajak wayahi kok ora gelem, kecuali loro, kecuali udzur, kecuali yang ada di dalam hukum syariat iki gak masalah. Kok ana wong wedok gak ana alasan apa-apa, mek saking pegel pulane mang gak dijak nang pasar, pulane emosi, pulane mang gak ditukokno kelambi misale, kok bengi sampai nuntut wong lanang gak gelem, malaikat bakal nglaknat wong wedok iku mulai bengi sampai isu. Lek dijak isu gak gelem, mulai isu sampai sore. Jadi seperti itu ya, paham ya? Jadi intinya nggak ada larangan untuk bagi laki-laki nikah 2 atau 3 selama dia adil di dalam nafkah dan kewajibannya. Urusan hati nggak ada. Kewajiban harus cinta 100% sama ini, cinta 100% sama itu, nggak ada. Maka itu semuanya tuntutan dalam syariat Nabi Muhammad SAW. Paham nggih? Lah, adapun bagi perempuan kadang-kadang nyun sewu, kadang-kadang wong wedok sok-sok ngawur ngomongi, nggih ya. Ono sing lanang ngomong izin mah, aku tak rabi maneh gak apa-apa. Rabi ya gak apa-apa, masih aku yo dirabine. Iki wong wedok remek iki. Wong gendeng iki, aja ditiru iki. Iki wong gendeng iki, nggih. Nggih, dadi kadang-kadang ono wong wedok sing ngono, saking sing lanang cek pegel ngono ya. Jarine wong wedok, "Lah iki aku gak loro ta hatiku. Hatiku ini juga punya perasaan. Kamu kalau mau nikah saja, nggak usah ngomong-ngomong sama aku." Nah, maka di wong lanang lek kate rabi maneh ora wajib izin nang wong Berarti langsungnya sacet ngono Mas ya. Mungkin seperti itu aja. Terima kasih. Kesimpulan daripada jawaban pertanyaan pertama tadi,
Syaratnya harus ada yang mau yang pertama, yang kedua harus adil dohir dan juga adil batin. Untuk pertanyaan biar ganti-ganti, maka saya persilahkan kepada audien atau jamaah yang ada di sini untuk bertanya, maka syarat pertanyaannya berdiri dan juga maju ke depan. Oh, di sana ada mic-nya, Bri. Monggo kepada jamaah yang cewek-cewek yang ingin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Curhat, Beb. Perkenalkan nama dari daerah mana? Nama saya Rahma dari Brongkal, Tonggo Dari Dewi. Brongkal, Tonggo Dewi. Curhat, Beb. Mau tanya masalah menikahkan anak. Oh, nggih, monggo. Kalau zaman dahulu, maksudnya zaman dulu kalau menikahkan anak, anak kan anak perempuan di dalam kamar. Ya. Tapi kalau sekarang kenapa di depan penghulu bareng orang-orang banyak? Hukumnya gimana itu? Oh, nggih. Pertanyaannya jangan selalu menuju Habib di sini ada ustadz nanti Ya, tersinggung udah. ustadznya sama ustadz juga gitu loh, nanti ustadznya tersinggung. Kalau apa, Mor? Ustadz Abdurrahman. Semuanya, Ustadz semuanya Abdurrahman. habaib Kasih dan Ustadz. guru-guru yang ada di depan. Oh, gitu. Tolong dijawab dengan jelas. Gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki lek sing takon wong Brongkal iki wis kena mental iki ustadz iki. Gurung dijelasno kudu yang jelas lah kan wis akeh lah kena wong Brongkal iki. Mungkin karena di sini ada dua Ustadz Abdurrahman, maka langsung saja dijawab oleh Ustadz Abdurrahman yang wakis. Pertanyaannya dari Ibu Rohma tadi, kalau dulu menikahnya kan di dalam kamar, Ustadz. Sekarang kan di depan penghulu, di depan banyak orang, itu maka hukumnya seperti apa? Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, mungkin kita jawab, tapi mohon maaf ini banyak habaib dan juga guru-guru kita. Ya, kita jawab mungkin sepemahaman kita ya Habib. Kalau dulu orang nikah anaknya ditaruh kamar, nggih. Ya, kalau sekarang ditaruh di depan untuk biar tahu semua orang. Kalau menurut saya mohon maaf, ya inilah Pak, zaman sekarang. Yang mana tuntunan ini menjadi tontonan Pak. Tapi yang tontonan malah justru menjadi tuntunan. Ini masalah budaya. Yang nun sewu sudah lek bahasa Inggrisnya salah kaprah. Duko lek yang mriki nopo? Ya, wis kadung-kadung iki golongane. Ya, niki golongane wong salah kaprah, korban-korban TV clear niki, Pak. Oh, TV clear nggih. Nah niki. Ya. Jadi gara-gara ndelok sinetron sing modele koyok ngoten, dikira sinetron sing koyok ngoten niku wau bener. Napa kok mboten tanglet mawon ten Habib Ahmad? Ya. Ngapunten karena ini kan masih calon manten, belum jadi manten. Ya. Juga ini termasuk marwah bagi kita seorang laki-laki jaga daripada istri-istri kita. Loh niki sanes nun sewu sponsor nih ya. Dituduh-tuduhaken ngoten. Lah niki ngapunten. Mungkin jawaban kami kayak gitu. Ini budaya yang sudah salah. Jadi kalau jenengan ikut-ikut, jangan ikut-ikut yang seperti itu, yang sekiranya ngapunten pasti ada mudorot. Wonten mudorote ada nantinya itu hal yang tidak baik. Mungkin jenengan bisa tanya bagaimana tradisinya para habaib kita, para kiai, para ustadz-ustadz kita. Sekalipun mungkin kulon jenengan boten saged niru sing koyok ngonten, tapi mungkin paling tidaknya panjenengan saged tanya. Nggih. Terus ini kalau menurut kita itu ini sebenarnya niki itu tadi tradisi yang sudah salah. Ya, akhirnya dibudayakan. Lu ngene lho, lagi aku nonton TV koyok ngene lho. Niki Bu. Kadang-kadang nun saya masalah nantinya ke depannya Pak anak Habib Ahmad dikai jeneng ya, lek pun gak ada yugo. Anaknya sapa? Jeneng noe. Ya, jeneng Abdurrahman. Abdurrahman terus aja akeh Abdurrahman. Ya, malah justru milih nama-nama yang keren.
Nggih Bu nggih. Anake diganakno dijenengno anak-anak nama-nama yang keren. Iya. Dijenengno Abdurrahman gak gelem, nggih, malah niru nun sewu nggih. Mungkin orang-orang luar. Kula nggak ada nggih kanca niki nggih gadah yuga nun sewu. Nggih. Nun sewu omahe nun sewu mboten ngilokaken ya. Barongan lak semerah Bu nggih. Isore barongan, Beb. Lah kok jenenge anake pas waktu akikah yugane njenengan samine sinten? Angel. Lho ki kira-kira lek nek wong brongkel lak dadi ganjel ta malian ki ya. Angel, tulisannya lah angel lagi ya. Dan niki ngapunten nggih, dados dari pernikahan yang baik, syarat yang baik, mudah-mudahan nantinya juga mendapatkan anak-anak turun yang baik, soleh dan solihah. Mungkin ini Vip, mohon maaf kalau kurang memuaskan, mungkin ini yang bisa kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ada tambahan daripada narasumber yang di depan? Sedikit ya. Mohon maaf, memang untuk acara nikahan ini memang sudah apa katanya Ustadz Abdurrahman tadi sudah budaya, okay? Sudah adatnya orang Jawa, adatnya orang mungkin di luar Jawa juga yang tidak membawa syariat Kanjeng Nabi. Tadi nyon sewu, saya itu pernah undangan ngisi di acara mantenannya wong Jawa Pak. Dadi mantenan iki wong jenenge mantene Jawa nyon sewu. Dadi pakaian iki manten Jawa kan sakmene iki ya. Kan jenengan semerep iki ya. Apa jenenge? Sayaan nggih. Ya wis pokoke iku lah. Aku ceramah nang kene, mantene nang kene. Aku ya wis mau enggak mau nggih. Lirikan matamu. Ya wis mau enggak mau. Dengan terpaksa saya itu mikir, ya Allah, kok andai kata pakaian sing rapi lah ngono ya. Tapi mau gimana lagi karena ini sudah budaya. Aku kok ngomong ini bukan ini sudah wong Jawa, aku biyen ya wong Jawa, nggih. Tapi saya tidak mengingkari itu semua karena itu sudah menjadi budaya. Tapi sedikit saya kasih bocoran. Nikahi Habib iku Bu bener apa sing jari sampean? Lek wong biyen iku nikahe wong wedok iku di jero kamar, bukan berarti nikahe di jero kamar, enggak. Perempuannya di dalam kamar, dalam arti enggak keluar karena bukan mahramnya. Yang boleh masuk itu cuma mahramnya. Saya dulu waktu nikah itu di ngarep cuma golongane wong lanang-lanang tok. Peduk mertua, peduk dulur iki, peduk iki aku mikir. Nggih. Lek cara Jawa kan kudu depan lanang mbek wedok, lanang mbek wedok kan ngono. Ajaran Islam syariat yang betul itu kalau mau nikahkan anak yang akad itu lakinya, perempuannya di dalam. Kalau sudah akad qabil tu nikah wa tazwijah bil mahril madhkur digawa mlebu lanange, kan aja melok mlebu rek. Lah pokon penasaran barang melok-melok mlebu. Blaen, Bib. Nggih. Tukang syuting penggaweane iki. Nyewuting. Makanya dosa sing paling kata tukang foto mbek tukang syuting. Sik kait moto jare tukang foto, batine mentet dadi jodohku rek jare. Ayune. Lah niki nggih. Lah terus gimana Habib? Sudah adat seperti ini. Kalau yang sudah memakai adat biarlah mereka berjalan di adatnya. Yang sampean sudah tahu hukumnya, maka sampean kalau punya anak lebih baik anaknya sampean nikah bukan di depan orang banyak tapi di dalam rumah. Yang nikah itu mantu sampean, nanti kalau sudah selesai baru suruh masuk. Gak perlu sampean pertontonkan di depan orang-orang, itu gak perlu. Paham? Lah terus kalau resepsi bagaimana Beb? Resepsi dengan pakaian yang tertutup auratnya, adapun muka dan tangan ini bukan aurat. Menurut daripada ba'dul madzahib, nggih. Tadi madhab niki kathah, nggih. Madhab Syafi'i mengatakan muka dan tangan itu bukan daripada aurat. Tadi minimal lek kata resepsi ya wis kudungan. Nggih, ini ajaran yang betul. Nggih, tadi kita tidak menyalahkan mereka yang pakaiannya seperti apa karena mereka sudah keyakinannya di situ. Nggih, karena sudah keyakinannya di situ. Kalau sampai tanya hukum syariat ya seperti ini. Yang perempuan di dalam, yang akad di luar. Nanti setelah selesai baru disuruh
disuruh masuk. Ini daripada kalangan para habaib biasanya seperti itu. Begitu juga ketika ta'aruf, nggih. Ta'aruf itu ya didelok pertama kon cocok, ayu irunge ono, kupinge ono, untune ono, wis selesai cocok. Nggih, gak perlu didelok. Ya apa anune nggih, coba ndelok. Lah iki gak perlu nggih. Kadang-kadang sik digawa, digoceng, nyacak ya apa kira-kira ngomongnya sumbing ta ora nggih. Nah ini ya, mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Terima kasih kepada Habib dan juga Ustadz Rahman Ridho. Jawabannya kalau dari Ustadz Abdurrahman tadi, tuntunan jadi tontonan, tontonan menjadi tuntunan, seperti itu. Maka dalam syariat lebih baik atau tidak boleh Ustadz? Lebih baik ketika menikah yang cewek ada di dalam kamar, yang menikah hanya yang cowok. Bagaimana Bu Rohmah? Setuju? Setuju. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagaimana? Masih lanjut nih? Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba kalau masih lanjut saya ingin tahu semangatnya jenengan semua. Salam Asikia. Salam Asikia. Salam Asikia.